Hola, buenas. Hoy vengo a enseñarles cómo hacer una completa estupidez. Necesitan esto, unos pañuelitos desechables, un encendedor, una taza y el solvente de quemar. La taza es para echar el solvente de quemar. Esperen un momento mientras saco los pañuelos. Puta, saca. Lo primero que van a hacer después de sacar todos los pañuelos es ir a buscar un platito como este, para que el alcohol de quemar no chorree en el mantel o en el suelo o en cualquier lugar. Toman un pañuelo, lo remojan, lo estilan y me arden los dedos porque tienen una herida. Y así mojan sucesivamente cada uno. Lo destilan y lo dejan encima. Aquí yo creo, no sé si me dé la flojera después la paja de adelantar y acelerar el video, pero... No sé, se lo voy a ver. Y bueno, si este video llega a más de 20 reproducciones, no sé, subo otro. Pero si no llega a más de 20 reproducciones, no tengo por qué seguir haciendo esto. Así que tendré que probar con alguna otra cosa. No interesa ser famoso, me interesa entretener a la gente. Desde que soy chico. Y creo que no va a alcanzar el alcohol. A ver si con este, a ver, si baja un poquito más, le echo más. Si baja mucho más, así que pues, si va a alcanzar a ver otra cosa. Vamos a hacerlo. Sí, va a alcanzar el alcohol, digamos. Pero para eso tengo una botella completa. Voy a llevarla. Tengo las manitos congeladas. Y se alcanzó ya. Y aquí se me acaba el libreto. Me voy a... ¡Oh! Mis manos están congeladas. Las voy a secar. Aquí. Luego lo más probable es que si suelto una chispa se me queme toda la mano y todo el universo. Así que, por seguridad lo voy a hacer con esta mano. Luego salen de esos hogares para que no se inflamen el hogar completo. Para que no se muera todo el universo. Salen así lentamente, por si acaso no hay nadie en mi casa. Van a su patio o no sé, lugar exterior. ¡Sale, perro! Puta, se va a morir el perro aquí. Ahora ya, acá hay más luz. Ya. Se ganan aquí. Toman todos los pañuelos y los ponen encima. Luego sacan a sus animales, mascotas, sale perro. Y van a buscar el encendedor. Lo toman con la mano con la cual no manipularon el alcohol de quemar, obviamente por razones de seguridad obvias. Y lo más probable es que me queme la mano completa. Observen. Aquí le hacen reverencia al fuego mientras se quema. Y voy a ir a buscar más alcohol de quemar. Bueno, no sé. Sí, pero es que al Marco Limón le voy a poner pausa. Esto no termina nunca. Volví al tiro y... Está aquí todavía. Vamos a echarle más. Está quemando la taza. Está quemando todo el server. Todo el server se quema. Fuck this shit. No, la taza ya acaba de incinerarse completamente. El server.
o se quema esto y no termina nunca de quemarse. Mira, quemaste luego, animal. Echame una moneda, porque le quiero echar una moneda. Pero la moneda se cayó. Y no quiero pasar mi mano porque mi mano se va a incinerar completamente si la paso por ahí. Y no creo que si el agua así se apague después, si la golpeo me pongo a rodar como chino. Está calentito, sí. Te voy a poner la manito arriba así. Oye, pero esto no se termina nunca de quemar. Termina de quemarte. Amigo, quieto. Y lo más probable es que digan que, no sé, que veo mucho YouTube y veo muchos youtubers chilenos y por eso copio muchas voces. Y sí, verdad, copio muchas voces porque me gustan y son bacanes. Pero igual, las copio porque soy bacán. Apuesto 1.000.000 de pesos que esto va a tener cerca de 0 likes y 0 reproducciones. Y voy a haber gastado mi alcohol de quemar por las puras. Vamos a hacer con cámara lenta, cámara lenta, cámara lenta, lenta. Y ahora voy a bajar con magia, magia oscura. Upish. No se incinera, no, mi mano parece. Oye, pero eso no se termina de quemar nunca. Se debería haber terminado de quemar hace 1000 horas. Son unas servilletas todas cochinas nomás. Ay, esperar que pase el tiempo. Van a dar los 15 minutos, todavía se está quemando esta wea. A ver, que ahora hay una gotita de algo. No queda nada. A ver. No me voy a arriesgar mejor. Dejémoslo ahí. Hago magia. Mi mano lo controla. Sí, tengo problemas mentales. Ya lo sabía. ¿Está más que claro? Oye, ¿qué es eso? Mi mano cochina. Llena de alcohol de quemar, pesado, pegoteado. Mentiras que no vaya a ser como una semana. Mentira, me vaya a quedar ando jugando. Son más mentiras que la chucha. Voy a adelantar todo esto y le voy a poner a 1.000.000.000 de kilómetros por hora. Apágate. ¡Qué aburrido! ¿Se quema la tabla? No. Mentira, porque es el mago. Y puedo... Ahí está, aquí está el agua. Se ven cómo se apaga una vuelta. Se viene y le hace así. ¿Entiende? Y se lleva tranquilamente y le hace así. Y después viene a hacer... Do you like that? Es genérico. Se pesca una lanza al infinito. Muchas gracias por ver. Y si es que este video, bueno, lo repito otra vez, si tiene más de 20 visitas, soy haciendo alguna otra estupidez, alguna otra caca, como la que acaba de hacer. ¿El gato?